Escucha y adivina. Sonidos de animales divertidos. Hola amiguitos. Bienvenidos a Rinconcito Mágico. ¿Están listos para jugar? ¿Puedes adivinar qué animal hace este sonido? Escucha con atención. ¿Qué animal hace ese sonido? Piensa, piensa. Muy bien. Es un perro. ¡Guau, guau! Ahora, escucha este sonido. ¿De qué animal se trata? Correcto. Es un gato. Miau, miau. ¿Preparados para el siguiente sonido? A ver si adivinan. Exacto. Es una vaca. Mu. Atención, atención. ¿Qué animal hace este sonido? Lo adivinaste. Es una rana. Croak, croak. Vamos con otro sonido. ¿Quién relincha así? Sí. Es un caballo. Id 2. Último sonido, no se rindan. ¿Quién dice cocorocó? Perfecto. Es una gallina. Cocorocó. Lo hiciste genial. ¿Cuál fue tu animal favorito? Suscríbete a Rinconcito Mágico para más juegos y cuentos divertidos. Hasta la próxima.